mae yna safon arbennig yn y pencampwriaeth yma. A cyflwyr dda ar y cyffredin yma i gyd. O, mae fe'n bictiwr i wedi gwir yn gweld yr ynyllydd i gyd. Ross Croft a Bowland Dynamo, welon ni dwy funud nôl, Paxford Venture, y ceffil Melin, 1932, yn just troi i gael tyn bach fwy o le yn y cilch. Malcolm Rosser. Mae ni'n lli gweld, mae nhw'n dechrau camu mlaen i gael galypach sy'n mor bwysig yn y dosbarth hyn. Ac pob un yn cael y cyfle i trio troi pen y beirniaid. Wedyn ni byddai tipyn bach o bleser, David, i gael feirniadu ar hyn o bryd. Achos wedyn ni byddai dylen nhw fod digon ples a popeth sydd wedi ennill yn sicr. A mae rhai gweud Ross Crofts fan hyn, Mrs Ros Crofts mewn lŷn da fi, Bowland Dynamo yn illydd ar Smalls a cyffle bach, fel ni'n gweud. Mae hwn yn disgwyl yn pictiwr, mae rhai gweud. Mae'n grain yn benig yn efo. Dyn ar ei gefennau Magnus Nicholson yn enwog iawn yn yr adran hyn. Mae Magnus yn dangos y ceffil hyn at ei orau, mae rhai gweud. Kim Stanworth, Greenwich Park yn illydd ar Canolbwys. Ceffil hila, a mae fe wedi mynd yn ddafyd, ond falle just eisiau blwyddyn bach neu fwy arall yno fe, ond pwy sy'n gwybod be sy'n ei ddigwydd yma? Gallai ti dwlu'r rhain yn yr awyr a pigo un o'n nhw'n farnu. A wedi cael ei tynnu mewn. Dyma ni'r olygfa yn y bencampwriaeth yma yn y prif gylch. Y cyffilau hela yw marchogaeth, safon arbennig iawn yn yr adran yma. Ond sgwni pwy fydd yn picio'r prif wobr? Yn ganol nhw gyd, wrth gwrs, mae'r bencampwr blwyddyn diwetha, yn y llydd blwyddyn hyn to, yn y cyffle Trwm, hela, Paxford Venture, ond blwyddyn hyn wedyn ni mae gwras i drad gyda fe, a bob yn y llydd arall. Does dim un gwael i gael. Magnus Nicholson to, Bowland Dynamo, yn llydd y cyffle bach, a Small Hunter. Disgwyl yn gret heddi, David, ti'n cytuno? Yn dechrau'r teg. Mae hwnna'n dal yn lygad i trwy'r amser, wni, a falle geiff bencampwr blwyddyn diwetha i giro. Ond eto, pawb wedi gone place ydi ennill yma. Pawb wedi cael y tocyn mor bwysig, y tocyn pwysig iawn i fynd eisiau i ceffil y flwyddyn diwedd y season. So, bydd bob yn y llydd digon hapus, ond wrth gwrs bencampwriaeth yn bwysig iawn. Mi fydd na drafod fan digon o sgyrsio rhwng y ddau yma sy'n ni'n deud. Ie. Yeah. Dim cwmpo mas i weld. Ddim eto. Na, maen nhw'n cytuno wedyn ni. Maen nhw'n cytuno. Mae'r rhaid gweud. Trafod gyda Stewart ac tybed pwy aif a hi. Mae'r rhaid gweud. Pleser gweld y safon. Ond y gorau yw, ie, wir na beth yn ei meddwl, mae'r rhaid gweud. Bowland Dynamo yn illydd yr Smalls, y ceffil y bach hila, yn dyfe, i Mrs Ros Crofts wedi cael ei fagu gyda Mr and Mrs Cornthwaite. A'r march yw Fleming ar y fam Dynasty, dim ond Dynasty, ond dyna fe, mae'r farch wedi gwneud jobyn da fan hyn yn magu Bowland Dynamo i ennill bencampwriaeth y cyffylau hila yn y sioe frenhinol. Ar y diwrnod diwedd, David, aeth hwn yn disgwyl yn spot-on, fel ni'n gweud, ar y diwrnod. A wedi cael ei ddangos yn berffeth, fyd mae'r rhai gweud. Congratulations to you, Bill, for children. Have you been here regularly?
many, many congratulations to from those gathered where we are. Pencampwr yn adran y cyffylau hela yw merchogaeth. Magnus Nicholson y merchogaeth Bowland Dynamo a ran Mrs Ros Croft.